Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa, da·alde dingtangmancha anga ian bilsi gitchamni ian last bajar ong·enga, Purakhasia bajarona re·baa. Indinde bajar cha·na re·baja, indiba kam nangani giminsa bajarona re·baa, indakemna da·alde ian last bajar ong·enga. Anga da·alde uan direct maiba petrol pump-ona re·baa, nibo. Ia petrol pump ong·a, indakemna da·o ka·sine an·ching bajarrangko gitbiksa da·alde niatna. Namen manderang bang·aha aro gari parking-rang namen, ia petrol pump-rangoba namen gari parking-rang dona nangklenga da·alde last bajar ong·ani gimin. Uni gimin hai ripengrang, an·ching da·alde joljol video-ko start ka·angna aro bajar gimikko an·ching gitbiksa iange nina amo. Hai, back camera-chi an·ching da·ode iangskana. Ian petrol pump-o mo, dakpile gari parking da·alde bike-rang dona nangenga. Ian niangbo. Da·alde last bajar ong·ani gimin namen bang·suenga, manderang bang·a. Gimikan dongoba dongjaoba kusini sal ong·ani gimin. Je donga gamchiba nokdangna, bi·sa desana, rangko ka·na gita da·alde ia re·batokenga, niangbo. Ian petrol pump ramaoni re·angenga. Bajar chibakna re·angenga da·o. Paksa chepakoba mesokatna, uan rama paksa ong·a. Ia rama paksa chibak. Ian bajar sambao, main road sambao ian Christmas decorate taria. Indakemna uade da·o sal ong·ani gimin light-rang an·kaja, indiba walosa uade cheng·gen. Ian tempo parking ong·a. Ia right side ge·sao tempo parking. Auto, mo, mitamde tempo ine agana, mitamde auto ineba agana ia. Ian auto parking. Ian, ia chibakba bike-rang parking donga. Eri sam palengamo. Sam dokan donga ian. Ia Christmas-ni dama. Dama ra·na sikgiparangde, dama donggijagiparangde, hai. Ia niatbo, dama dongni soatenga. कितना दाम? ये इसका दाम कितना है? इसका दाम है 1500। So, ia nibomo, ian ia damana. Ia dama cholcholo agode. Igode 1500 nanganamo. Nigimna ye bera wala. Ye bera. Ha? 3000 mo. Acha. Ia dal·giparangkode 3000 nanggen-namo. Nigimna nibo. Ua bi·sarangni damarangba donga. Montu Patlu, ia. Season-ni gri gimikan dingtang dingtang mo bosturang. Iarangan.